Гьанже лъица бицине буго, Аллагьас хъван батани, цинги Аллагь, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда малъун бугелъул кин хьвадизе кколебали кинабниги жоха, цинги нилъ дуниялалде рачӀараб къоялдасан, цинги нилъ хабалъе инегӀан. Жеги нилъ радал тӀаде рахъараб мехалъ, цинги нилъ къаси бусаде регизегӀан. Кинабниги лъица гьабизе кколеб жо, бусурбанчиясул цӀунизе кколеб хӀакъазул бицун буго. Цинги нилъеца дие бокьун буго бицинеха гьаб нилъер ракьалъул милкин абулеб жо букӀунеб буго цо чи бетӀергьанаб ракьха. Хадуб цинги вакъфуин абулеб букӀун буго мажгиталъул батаниги, мадрасаялъул батаниги, хобалазул батаниги вакъфу гьабураб ракьха. Цинги милкин абун цо чиясул бетӀергьанлъиялда бугеб ракьалдаги чи хвазе бегьилищха? Бегьуларо. Цинги мажгит, мадрасалъул вакъфуялъе бихьизабураб жоги гъолъие тезе ккола гъоб. Цинги хӀаримин абунги букӀуна, цинги кинавниги чияс пайда босулеб ракьха. Гьанже хӀаримги чанго батӀи-батӀияб букӀунеб буго хӀаримин абураб жоха, тӀоцебе абунани иццул хӀаримилан букӀунеб буго. Цинги доб иццухъе вачӀарав чияс лъе цӀезе кканиги, хӀайван гьекъезе бачӀараб мехалъ долъие цинги сверизе бакӀ батаниги, гьадаб иццалъе хӀажалъулебщинаб долъул территорияха. Гьадаб бакӀ къварид гьабизе цонигиясе ихтияр букӀунеб гьечӀо. Гьединго гӀурул букӀунеб буго, цинги лъарал букӀунеб буго хӀарим гьадаб чвахулеб, цинги гьадал сверухъ бугеб бакӀал. Гьадалдаги чиясе хъатӀизе ихтияр кьолеб гьечӀо нилъее диналъха. Жегиги цинги нухлулги букӀунеб буго хӀаримха. Нухалъул хӀаримин абун нух къварид гьабизе. Гьединго доб авлахъалде нилъеца хӀайванал хьихьулеб бакӀха гӀаммаб букӀунелъул кинацаго къватӀибе гъола хӀайван, гьадаб хьихьулеб бакӀги киназулго гӀаммабха. Гьанже киналъулго батӀа-батӀа бицанани, цинги аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасха, доб гӀурхъиялъул хӀакъалъулъ мадугьаласда гьоркьоб батаниги, нухалдехун цӀан батаниги, жиндир гуреб бакӀ цинги хисиза гьабун долъул гӀурхъигун гьабулев чиясул хӀакъалъулъ абулеб буго аварагас, щив чи вугониги жинца хисизабун тухумал арзи ракьалъул гӀурхъи, فعليه لعنة الله وغضبه يوم القيامة. Гьев чиясда Аллагьасул нагӀанаги Аллагьасул ццимахъиги бугила къиямасеб къоялъ. Бищунго рахӀмат хӀажатаб къоялъха, Аллагьасул цӀоб хӀажатаб къоялъ гьев чиясе бугила нагӀана. ЦохӀо нагӀана сабаблъиялъун илбис рахӀматалса бачахъана, гьагъадинаб жо бугила гьадав чиясеха. Цинги гьесул къабулги гьабуларила Аллагьас сарфан ва ла гӀадлан, суннатаб букӀани, париза букӀани, гӀамалги къабул гьабуларила Аллагьасха. Гьагъадинаб жо кколеб буго, жив бетӀергьанаб гуреб, нухалъул батаниги, вакъфу батланлъул батаниги, хӀарималъул батаниги, гьадаб жо, цинги гӀурхъиги хисизабун, жиндиего гьадаб жо кквейха чияс. Жегиги абулеб буго, нух кквеялъул хӀакъалъулъ, من أخذ من طريق المسلمين, бусурбабазул нухдасан щив чи вугониги жинца ккун, شبرا, цо рокьоб гӀанасеб къадар, جاء يوم القيامة, къиямасеб къоялъ гьев чи вачӀине вуго, جاء به, гьебги бачунха, يحمله من سبع أراضين, анкьабго ракьги горбода баччизабун гӀакъуба кьезе бугила гьев чиясе. ЦохӀо рокьоб гӀанасеб къадар. Дов Ибн МасгӀуд абулев асхӀабас гьикъулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, أي الظلم أظلم, кинаб зулмуйила бищунго кутакаб зулмуха? Аб гьикъулеб буго. Гьеб мехалъ аварагас жаваб кьолеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ذراع من الأرض, цинги ракьалдасан цо натӀ къадар бугила гьебха, ينتقصها المرء المسلم, бусурбанчияс нукъсан гьабулеб, من حق أخيه, жиндир вацасул хӀакъалдасан. Жиндие кколареб, цогиясе букӀараб. Гьагъаб натӀгӀанасеб къадарха гьагъаб жо бугила бищун кӀудияб зулму чияс гьабулеб. Цинги, فليس حصاة من الأرض, гьечӀила цинги ракьалъул цо гӀисинал чӀимхалгицин гьечӀин абулеб буго аварагасха, يأخذها إلا, гьел чияс росулел, إلا طوقها يوم القيامة إلى قعر الأرض, гьасул гоборалдаран ракьал тӀинда щвезегӀан горбода раччизаризе ругила гьав чиясда гьагъабха. Гьагъаб къварид гьабурав чиясе, жиндир гураб ккурав чиясе, амма гьелъул ракьалъул доб тӀинуги лъаларилаха гьеб бижарав БетӀергьан Аллагьасда гуронани. ГьагъадагӀанги цинги кутакаб жо кколеб буго, нилъер гураб, цинги чияр ракь чияс кквейха. Жегиги букӀуна абулеб, нижер добехун аби буго, цинги нух къварид гьабурасул хоб къварид гьабегийин абунха. Гьелъул хӀакъалъулъги буго аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъаб нух къварид гьабурав чиясе бугила, халкъалъулго нагӀана бугила гьав чиясе. ЦохӀо гьаб хьандей гӀеларищ гьав чиясе, гьагъаб дугӀа гӀеларищ гьав чиясе, хоб къварид гьайгин абураб гӀадамазул цинги. Я гьагъалдалъун гьав чи гӀорцӀуларо, я цинги гьагъаб гьечӀони вакъунги хутӀуларо. Гьалдалъун гӀатӀилъиги букӀунаро, гьагъаб пайда босизеги Аллагьас толаро гъолдасанха. Гьагъаб нилъеда тӀад мисалалъе цо ретӀел ретӀун буго, цо гъурущ бугони абулеб буго хӀарамаб гъолда гьоркьобха, гьагъаб ретӀелгун бараб как Аллагьас къабул гьабуларила. Гьагъадинго цинги нилъер гуреб ракьалда гьабураб гӀибадат Аллагьас къабул гьабуларила чиясул. Гьагъадинаб цинги бищунго хӀажатаб бакӀалда батизе ккараб жо буго. Гьанже доб лъимги букӀуна гӀамаб жоха. Цинги цо чияс жамагӀаталъего бачараб лъим буго, дубаса цинги рес бугев чин ан батаниги, бегавулин ан батаниги, цинги будун-дибирин ан батаниги, цо жиндирго отдельный цинги додасан бачунеб буго, жамагӀат рази гьечӀеб жоха. Гьелъул хӀакъалъулъ цинги доб бачизе бегьунгутӀиялъул хӀакъалъулъха аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يحل لمسلم أن يأخذ عصا». Цинги хӀалаллъуларила бусурбанчиясе цо гӀансагӀанасеб жо босизеха цогиясул بغير طيب نفس منه. Цинги напс рази гьечӀого босизе ихтияр букӀуналила. Цогидалги хьандела тун, босарабдалъул каки чуризищ кколареб, гьекъезищ кколареб. Сундулъ баракат лъезейин амма босулеб. Киназего гӀамаб къагӀида бугони босила, гьечӀонани жибго телаха, дуреги ун, иццухъеги унцӀела. Гьагъадинаб жо абулеб буго аварагасха, дулъул бугеб цинги доб хӀарамлъиялъул кутак бичӀчӀизе абураб бугила аварагас доб. Гьанже доб лъим чӀезабиялъул хӀакъалъулъ абуни, Жабраил малаикас абулеб буго, жив ракьалда инсанлъун вукӀаравани, лъабго жо абулеб буго гъосха, жинца гьабизе букӀанила ракьалда. Гьезда цо абулеб буго гъос цинги, жинца лъим чӀезабизе букӀанила гӀадамазейин абунха. Ракьалда ругел чагӀазе лъим чӀезабизе букӀанила жинцайин абун. Цинги хасго букӀуна цо точный гӀурхъиги лъаларого жиндаха. Цин жиндир умумузул ракьилан цояс абула. Жер дова гьидалъ букӀуна, мисалалъе, гьентӀаги гӀурадаги аскӀобго росабиха. Гьанже доб колхоза ругеб заманаялъ цинги нижер ракьго цинги дозухъе ккараб, дозул ракьго нижехъе ккараб. Гьанже доб цинги хӀалаллъи тӀалаб гьабунги, кин гьабунги гьабизе ккеларищха, амма дагӀбаялдалъун долъул иш тӀубалеб гьечӀо, долъул цинги маслахӀаталде рачӀун гуронаниха. Цо-цо чи вукӀуна, цинги жиндир цо ресалъухъ балагьун, яги цинги цо хъулухъалъухъ балагьун, гьагъадинан цинги цо жиндир гуреб бакӀ жиндие кколевха, хӀарамал документалги гьарун, гьагъалъул хӀакъалъулъ абунаниха, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ман щив чи вугониги, икътатӀагӀа, жинца къотӀунха, حق امرئ مسلم بيمينه, гьедизеги гьедун, гьадинал гьерсиял документ гьабура абураб магӀнаялдаха гьедизеги гьедун жиндиралъунги чӀезабун, цинги чамалиго соналъе арендайин абун гьабула хӀарималъул ракь нилъеца бицарабха, кинав чияс гӀамма бакӀха жиндир бугила гьаб 49 соналъин абун гьарулел руго гьанжеха. Доб жо гьабизе досие ихтияр гьечӀила цинги, абулеб буго аварагас, гьеб дин къотӀарав чи, حرم الله الجنة, Аллагьас гьев чиясе алжан хӀарам гьабулила, وأوجب له النار, жужахӀги тӀад гьабулила гьев чиясеха. Цинги асхӀабзабаз гьикъулеб буго досдаха, цо дагьаб жо батанигищ хъалеб Бичасул аварагин абун гьикъулеб буго. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, وإن كان قضيبا من أراك, арак абулеб нилъеца доб сивакалъе хӀалтӀизабулеб гӀучӀгӀанасеб жо батанигийила. Лъабго нухалъ абулеб буго аварагас гьадаб жоха, гьадаб гӀучӀгӀанасеб къадар батаниги. Гьанже хӀисаб гьабе, цо чияс цинги нухдехун къан цӀан нухде цӀалеб буго, жиндирго сетка батаниги, жо батаниги, гьанже доб нухдегуцин цӀачӀонигиха, жиндирго границалда къед гьабуниги, сетка ккунаниги, дода нахъ дос чӀвалеб буго колышко, лъолеб буго гамачӀ. Гьанже добе нахъ лъолеб буго жиндирго машинаха. Гьанже досул гурелъул яги азбаралда лъезе ккелаха, яги доб колышко чӀвачӀев тезе ккела. Колышко яги гӀорхъидаги чӀван, сетка жаниб кквезе ккела. ХӀалаллъуларила досие добин абулеб буха. ХӀарамаб жо бугила дос доб ккурабха. Долъул жаваб кьезе ккезе буго дос. Цо чиясдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабулеб жо, бигьаяб жо букӀунила гӀемерасдаса тӀалаб гьабизе ккараб мехалъ. Гьелцинги гьеб изну кьолеб гьечӀоха нилъее доб. Дов цо асхӀабасда тӀад, аварагасул заманалъ хванила цо асхӀаб, тӀад 2 динар налъиги букӀанила досда тӀадха, 2 динар щиб жоха букӀина гьанже. Гьеб мехалъ аварагас гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дов чи жеги вукъилалда цеве лъицайила тӀобитӀулеб гьасдасан гьабин абун. Гьеб мехалъ Абу Къатадат абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб буго, жинца тӀобитӀилила, жинца тӀаде босанила гьебин абун. Гьеб мехалъ аварагас дов чиги тӀовитӀулев вуго, гьелдаса хадуб цинги дандчӀвалев вуго досда дов Абу Къатадатин абулев асхӀаб. Щиб ккараб, тӀобитӀанищин гьикъулеб буго. Жеги тӀобитӀун жо ккечӀила. Хадубги гьикъулеб буго, тӀобитӀун жо ккечӀила. Лъабабил нухалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дандчӀвалелде, гьадав чияс доб 2 динар тӀобитӀанила досул. Досда тӀад букӀараб налъи бецӀанилаха. Гьеб мехалъ аварагас абунин: «الآن بردت جلدته», гьанже цӀоронила гьесул тӀомин абун. ХӀисаб гьабе, гьаб кӀиго жоялъ гӀоло гӀазаб кьолеб, цӀадул гӀазаб гьабулев чиясеха. Гьанже цӀоронила гьесул тӀомин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединаб жо кколеб буго бусурбанчиясул хӀакъин абун, Аллагьас цинги хӀалаллъи тӀалаб гьабизе, хӀалалаб кквезе, цинги нилъеда малъун бугелъул аварагас чияр жо кквечӀого тезеха, цинги хӀакъикъияв бусурбанчи щивин абун гьикъараб мехалъ аварагас абулеб буха, гьев чи вугила жиндир квералдасаги мацӀалдасаги чи сах-саламатго хутӀарав чин абун. Гьел гьединал сах-саламатал бусурбабилъун нилъ рукӀине Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. والحمد لله رب العالمين.